El misterio de la medicina mágica, las aventuras de Emma y los animales del bosque encantado. Había una vez, en un pequeño pueblo, una niña de cabellos rizados y ojos brillantes llamada Emma. A Emma le encantaba jugar con sus amigos, saltar en los charcos y comer helado de chocolate. Pero había algo que Emma no soportaba de ninguna manera: tomar su medicina. Un día, Emma se resfrió y su mamá, preocupada, fue a visitar al doctor del pueblo. El doctor recetó una medicina especial para Emma, pero le advirtió a su mamá que sería un desafío hacer que la niña la tomara. Esa noche, cuando llegó el momento de tomar la medicina, Emma se escondió debajo de la cama. Su mamá buscó por todas partes hasta que la encontró. «Emma, tienes que tomar tu medicina para sentirte mejor», le dijo con dulzura. Pero Emma se negó, cruzándose de brazos y haciendo un puchero. Entonces, su mamá tuvo una idea. «¿Y si te cuento un cuento mientras tomas tu medicina?», propuso. A Emma le encantaban los cuentos, así que aceptó a regañadientes. Su mamá comenzó a contar la historia de una princesa valiente que luchaba contra un terrible dragón, pero a pesar de lo emocionante que era el cuento, Emma seguía sin querer tomar su medicina. Al día siguiente, su papá lo intentó. «Emma, si tomas tu medicina, te llevaré al parque a jugar», le prometió. Emma dudó, pero al final decidió que no valía la pena tomar esa espantosa medicina, ni siquiera por una tarde de diversión en el parque. Sus abuelos también lo intentaron, ofreciéndole a Emma sus mejores galletas si tomaba su medicina. Pero ni siquiera las deliciosas galletas caseras pudieron convencerla. Desesperada, su familia decidió buscar ayuda en el lugar menos esperado: los animales del bosque. Juntos, idearon un plan para convencer a Emma de que tomara su medicina. Primero, un grupo de pajaritos cantó una canción pegajosa sobre la importancia de tomar medicinas. Luego, un grupo de ardillas realizó un espectáculo de acrobacias impresionantes, mientras un conejo hacía chistes para hacer reír a Emma. Pero aunque se divirtió mucho, Emma seguía sin tomar su medicina. Justo cuando todos estaban a punto de rendirse, apareció el sabio búho del bosque. Con una voz profunda y calmada, le dijo a Emma: «Querida niña, entiendo que no quieras tomar tu medicina, pero a veces, para estar sanos y fuertes, debemos hacer cosas que no nos gustan». Emma pensó en las palabras del búho, y en cómo todos sus seres queridos habían intentado ayudarla. De repente, se dio cuenta de que no quería preocupar a su familia ni perderse toda la diversión por no sentirse bien. Así que, con un suspiro, tomó la cucharada de medicina que su mamá le ofreció. Para su sorpresa, la medicina no sabía tan mal como recordaba. De hecho, tenía un ligero sabor a fresa, su fruta favorita. Emma no podía creer que todo este tiempo se había negado a tomar la medicina solo por un mal recuerdo. Al día siguiente, Emma despertó sintiéndose mucho mejor. Su resfriado había desaparecido como por arte de magia, y estaba lista para volver a jugar con sus amigos y disfrutar de sus días. Su familia y los animales del bosque estaban encantados de verla recuperada y feliz. Desde aquel día, Emma aprendió que, aunque algunas cosas puedan parecer desagradables o difíciles al principio, a veces son necesarias para nuestro bienestar. Y así, Emma nunca más se negó a tomar su medicina, y su vida volvió a estar llena de risas, aventuras y helado de chocolate. Y cuentan que, en las noches estrelladas, cuando el viento sopla suavemente entre las hojas de los árboles, todavía se puede escuchar a los animales del bosque cantando la canción que le enseñaron a Emma, recordándoles a todos los niños la importancia de cuidarse y escuchar a sus seres queridos. Porque, al fin y al cabo, lo que importa es nuestra salud y felicidad. Y así, Emma y su familia vivieron felices para siempre. Fin. Este audiocuento ha sido creado por Corina Torres para compartirlo contigo. Si te ha gustado, no olvides compartirlo. ¿Te gustaría personalizar este cuento para tus hijos? Mándame un WhatsApp